Khumni lungo khum kwrwi hinkhe khumulwng hinjakya. Nini bwkhao kisaswk phano ani bagwi nukya hinkhe ang nono hamjak glak khamo. Nokha sakani o sal kotor kiting hayungo bini pohor pirya hinkhe o hayung se tong glak khamo. O hayungo hamjakmung kwrwi hinkhe nono bo ang hamjak glak khamo. Hamjakma kwrwi khe nono naisingma jora lai thango, o bwkha kwmaui thango, bahai khe sanai nono. Hamjago ang le nono, kubui bwkha riuino. Haiphano nwng ani bagwi uansugwi de nai? Sal thango phaio, nono aswk kheno muitu mano. Pokno hinwi uansuk khe teibo muitu mano khao ani. O ani bwkhano bahai bujiliya nwng kisa phano. Ano hamjagwi tongwi tongo nini o khao. Pogwi de thangsinai nwng le ano. Khumbar bai se hamjakma wngo, khumni bwlai bai ya. Chumui bai se watwi wao, nokha bai ya. Talni pohor bai se nokha piro, athukiri bai ya. Bwkha bai se khani borok mano, rang puisa bai ya. Mokol tongma bai chwng mokol nukya, pilala se wngna nangnai. Borok munuisu hinjakma bai chwng borok munuisu wngya. Borok munuisu hinjakma bai chwng borok wngya. Bwkha se kaham wngna nangnai. Nwng hajata kubui kok saui tekto ridi. Phiya dalar kok saui ya. Khani borok hinwi nwng bono khani kok ta sadi. Salsa mohai jora kiphilwi phainai. Nini kok baino nwng majra berjaknai. Aphuru nwng mokolni muktwi yorwi ma tonganw. Tei ta uana sidi, ang tei nono jala ri glak, hai phano nwng muchung khe ang bai kisa kok sadi. Nono poknani phan ani thani kwrwi. Kwbangma tektoni bisingo phano nono simino muitu mano. Bono wari bai tamni sanani nang? Bo khe saui maya de ang bo bai kok ma saya khe bwkha srang ya hinwi. Je borokno ang hamjago, bo khe kubuni hamjakmao kwlwgwi tongo. Aboni slai kha rwuaimung tei mungsa kwrwi. Ang koiwi tong phano nwng ani bwkhano bujiwi hinwi. Ang hachalwi tong phano nwng ano khatangjago hinwi. Ang kisa kheno jolio, nwng ani jolimano hamriwano hinwi. Amtwi hinwi je nwng ano yakarwi thanani nai. Jotono tongthok laio, tai ang simino uanai tongo nono uansugwi. Wngkha tongsitung sak sak se bwkhani muchungtwi wngwi maya, tai kubuni borokni bwkhani muchungtwi bahai khe wngwi manai. Kubui kokno sao ang, nai seleui maya, je hamjakmani abo bwkha baino hamjago. Ridi je manmani tekto, tekto ridi. Thwi thangkhe to tekto riui man glak ble. Tongthokya ang tektono hamjago. Tongthok khe bonono swnamnaisa rithung je ang jotoni slai hamjakmani. Borokno nini bwkhao ang kwrwi, hai phano ani bwkhao nwng simino. Jotono tongthok rinai chaitokte chaitokte, nijini langmani tongthokbo buphuru thangwi pai. Ang sak sakno saui manrwkliya, jeswk nono poknani chaitogo, aswkno ang nono kwtal khe hamjagwi thango. Uansugwi naimani o swngcharo tongsak man glak kha, saimaya nwng bwswk hachalo ba thangwi paikha. Saui maya tamo chaya tong ani uansukma. Tabuk nono manwi bo kwmajak thangkha tini. Please norok o channel no kwtal wngwi tongkhe subscribe khlaiwi nadi tei share khainani ta pokdi. Hambai.